Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 3 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel i klase premye dan 180 pei lo lendeks performans lanvironnman oubyen Environmental Performance Index 2018 pour kategori klima ek lenerzi. En group dimoun in debout avek plakar anvil bomaten pour proteste kont bann fasilite militer ki gouvernman avek Sesel ansanm avek Lenn i annan plan fer lo zil Assomption. Lotorite Lasante pe demann tou Seselwa ki zot risk ganny kanser i o pour fer tes regilyerman e Minis Lasante in ranforsi sa lapel dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Kanser demen. E Litali, en zonm in fizye dimoun e bles omwen kat ladan e dapre rapor tou bann dimoun i nwanr, bann imigran orizin Afriken. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel i klase premye dan 180 pei lo lendeks performans lanvironnman oubyen Environmental Performance Index, EPI, 2018, pour kategori klima ek lenerzi. EPI in ganny devlope par Liniversite Yale ek Liniversite Columbia an kolaborasyon avek Forum Ekonomik Mondyal e Sant Resers Komisyon Eropeen. En kominike sorti kot Departman Sanzman Klima e Lenerzi i dir ki sa bon nouvel lo Sesel ti anonse le 23 Zanvye kot Forum Ekonomik Mondyal ki ti fer Davos, Laswis. Plizyer dimoun ti debout avek bann plakar anvil bomaten pour proteste kont fasilite militer ki gouvernman Sesel ansanm avek Lenn i annan plan fer lo zil Assomption. Enn bann protestater, Msye Ralph Volcere, in dir ki zot krwar ki bann fasilite militer pa devret konstri lo sa zil. In dir ki atraver sa proze, Sesel pe enplik li dan konfli ant bann gran pouvwar nikleer e ki sa fasilite lo zil Assomption i osi tro pros avek Aldabra. Dan ver 10 er bomaten, anviron en trantenn dimoun ti pe debout devan ansyen lakour vizavi lapos anvil avek plakar ki pe demande ki okenn devlopman pa fer lo zil Assomption. Nou ava rapel ki semenn pase, gouvernman Sesel ti siny en lagreman avek Lenn pour konstri en fasilite militer lo sa zil. En fasilite ki gouvernman i dir pou annan plizyer benefis, parmi ed Sesel pour sirvey son zonn ekonomik eksklizif kont bann aktivite ilegal tel ki trafik drog e osi piratri. Enn bann dimoun par deryer sa protestasyon, Msye Ralph Volcere, i dir ki zot krwar ki sa ki gouvernman pe devwale pa se tou ki annan dan sa lagreman. Nou pa krwar ki nou konman en nasyon, nou bezwen pran okenn parti nou pei, donnen oubyen lwe avek personn. Apre, dezyenm gran krentif, se nou pe al antre nou dan en lager bann gro pouvwar. Ou konpran, bann pouvwar nikleer. E nou konn konfli lemonn mannyer i ete. Nou deza annan Diego Garcia la menm la pre avek nou. E la nou pe les Lenn vini fer en lenstalasyon militer ki pou kout 500 milyon dolar. E ou kapab imazinen ki groser lenstalasyon sa. E sa i pa pou zis en senp zafer parey zot pe dir, zis pour patrol Losean Endyen, pour vey drog. I kler ki i annan en pli gran keksoz ki pe al arive la Assomption. E nou konman bann dimoun Seselwa, nou napa detay e nou pa kapab aksepte sa lizye fermen. Stand up, Seselwa! Lagreman orizinal pour Lenn etabli sa fasilite militer ti sinyen an 2015, ler ki Premye Minis Lenn, Narendra Modi, ti vin isi, e Msye Volcere i dir ki depi sa letan i pe swiv sa size de pre. Sa keksoz in ganny akselere ler lider lopozisyon ti demande dan Lasanble ki pe arive avek sa laranzman ant Lenn ek gouvernman Sesel pour lwe Assomption. Apre la, keksoz in ganny fer an sekre akoz nou pa'n tann nanryen, zis souden, zis apre ki lider lopozisyon in al dan Lenn, 3 semenn pase, sa in sorti lo bann zournal Lenn si ou le, e nou'n gannyen isi, e konman lider lopozisyon in retournen, tou keksoz in bouz vit. Bann lezot dimoun dan sa protestasyon ti dir ki zil Assomption i enn ki devret ganny proteze. Lannen pase, mon ti ganny sa gran sans al vizit Cosmoledo, Assomption ek Aldabra. Letan mon ti vizite, ti annan deza la bann Endyen ki ti pe kontrole, ki ti anpes nou al vizit pli lwen zil. Alor, si zot annan en military base, savedir nou, nou pa pou kapab, nou a reste dan bor lanmer, se tou. Nou pa pou kapab rantre al get en zoli zil. Assomption i 45 000 avek Aldabra. Si en lager i deklare Assomption, akoz prezans Lenn laba, prezans militer Lenn laba, ki pou arive avek Aldabra? Lekel ki pou debout pour protez Aldabra? I sad pour pei e i sad pour nou bann peser ki pou war zot perdi ankor en bout nou teritwar kot zot pa pou kapab lapes. Nou sipoze kapab travay pour fer nou Coast Guard vin pli byen, fer nou louvraz nou menm. Nou menm. Ler bann la pou laba, zot sa ta pwason ki zot pou vole apre la. Lekel pou veye, lekel ki pou war sa? Personn pa pou war sa. Konsyansman, tou Seselwa i bezwen dig deep inside pour gete si sa i en bon zafer. Mwan mon krwar non. Pour nou donn nou zil, nou pe met nou lekor dan en ta problenm, en ta problenm. Ler Lasin ek Lenn i lager, nou en massive target nou. Konpran? E nou zil ler pour nou fini avek, mon pa war okenn dimoun lanvironnman pe koz lo la. Parmi bann protestater, ti osi annan bann pli zenn ki ti'n anmenn zot lavwa kont sa lenstalasyon lo zil Assomption. I'm here because of the politicians which are making this choice now. In 40 years, won't be here when all the damage is happening. It will be the future generation which will be suffering from the mistakes they make. Msye Volcere i dir ki sa i premye dan en seri protestasyon ki zot in konmanse kont sa devlopman lo zil Assomption. I dir ki zot swe se ki atraver sa, Lasanble ava rezet sa lagreman ler i vin devan zot pour ganny ratifye. Minister Lasante in dir ki i pe fer letid lo bann ka kanser ki erediter isi Sesel. I premye letid parey ki fer isi. Kanser i dezyenm lakoz plis lanmor isi Sesel, apre bann maladi lye avek problenm kardyovaskiler. Antretan, Lotorite Lasante pe demann tou Seselwa ki zot risk ganny kanser i o pour fer tes regilyerman. I dir akoz letan kanser i ganny detekte boner, sans geri i pli o. Minis Lasante, Jean-Paul Adam, in ranforsi sa lapel dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Kanser ki demen, le 4 Fevriye. Lakantite ka kanser ki kontinyelman ogmante dan pei i en gran konsern pour lotorite, en sitiasyon osi enkyetan pour popilasyon. Lannen pase, depi Zanvye ziska Novanm, ti annan 178 nouvo ka kanser ki ti ganny detekte, 90 zonm e 88 madanm. Pandan sa menm peryod, ti annan 130 dimoun ki ti annan kanser ki ti mor. Sa ti konpri 78 zonm e 52 madanm. Laplipar sa bann ka lanmor ti lye avek kanser prostat e kanser tete lo kote bann madanm. Tenm Lazournen Enternasyonal Kanser sa lannen i Mon kapab, ou kapab. En tenm ki Minis Lasante, Jean-Paul Adam, i dir i demann tou dimoun, ansanm oubyen endividyelman, pour sakenn fer son bout pour ede redwir sa fardo ki kanser i anmennen. Minis Adam i dir, konman en endividi, nou kapab fer bann swa ki pa afekte nou lasante, parey evite fimen, konsonm bokou lalkol, fer bokou aktivite fizik, manz manze ki an bonn sante, konn bann siny, sentonm e kwa ki pou fer pour detekte kanser boner, akoz sa i dir i fasilit tretman e gerizon. Konman en kominote, Minis i dir nou kapab edik dimoun lo zot konportman ki met zot a risk ganny kanser e ankouraz bann lekol e landrwa travay pour enplimant bann polisi ki promouvwar ladyet an bonn sante e aktivite fizik. Lo son kote, Lotorite Lasante pe kontinyen dan son zefor pour ankouraz dimoun pour viv en stil lavi an bonn sante e pe promouvwar aktivite fizik atraver son kanpanny Bouze. Minis Adam i dir ki mazorite kanser i kapab ganny evite e ki nou devret travay ansanm pour kree en lanvironnman ki minimiz bann risk. E touzour kot i konsern kanser, i annan Labank Barclays Sesel ki'n donn 300 000 roupi pour resers lo kanser. Sa i pli gran proze ki sa labank i antreprann. Donasyon sek ti fer kot Sant Diagnostik Sheikh Khalifa bin Zayed, ki baze kot Lopital Sesel. E se direkter sa labank, Johan van Schalkwyk, ki ti prezant sek avek Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam. Sa prezantasyon i koensid avek kanpanny Lazournen Mondyal Kanser, ki son tenm i Nou kapab, mon kapab. Msye van Schalkwyk in lans en lapel pour plis langazman sorti kot sekter prive. In dir ki kanser pa zis met en fardo lo fanmir ek bann endividi, me osi lo lekonomi atraver lafors mendev ki ganny afekte, e i osi en fardo finansyel pour Minister Lasante ek lezot lorganizasyon. Premye semenn Fevriye i lasemenn larmoni ant bann diferan krwayans spirityel. E pour sa lokazyon, SIFCO in organiz en prezantasyon pour donn piblik plis lenformasyon lo kat larelizyon. Pandan sa semenn, SIFCO pe met lanfaz lo lape ek lanmour. Sesel i en pei kot i annan diferan larelizyon. E ordinerman, dimoun i tant pour respekte krwayans lezot. Pour fer sir ki sa pa sanze, SIFCO, konsey ki regroup bann diferan larelizyon e krwayans, in dir ki i annan nesesite pour kontinyen promouvwar lape ant bann group relizye. Konman enn bann aktivite pour mark lasemenn larmoni ant bann diferan krwayans spirityel, SIFCO ti fer en prezantasyon lo larelizyon Endou, Islam, Boudizm ek lafwa Baha'i. Vis Chairman SIFCO, Levek James Wong, in dir ki rezon par deryer sa prezantasyon i pour montre lenportans respekte krwayans en lot dimoun. Li enportan ki dan en sosyete konman nou sosyete dan Sesel, ki mon kapab aprann kisannla mon vwazen i ete, ki so lafwa, ki mannyer li pe viv so lavi, ki filozofi lavi li annan. Kan mon konn en dimoun, so kote profon, so spirityalite, mon kapab respekte sa dimoun la konman li ete. Par konplis lo bann diferan larelizyon, zofisye relasyon piblik pour SIFCO, Marion Gendron, i dir ki sa pou ede ranforsi linite ant bann diferan larelizyon. Sa linite, sa konprenezon, konmsi i ava ogmant tolerans e respe pour kanmarad. Bokou keksoz nou pa ti konnen, ki nou konnen la. E pour nou kapab petet dan lavenir, pa petet, me definitivman dan lavenir, travay en pe pli pre ansanm, akoz ek bann defi ki annan dan lasosyete, si larelizyon i zwenn ansanm, i travay ansanm, i annan plis lafors. Menm si i annan serten diferans ant bann larelizyon, Levek James Wong in dir ki zot tou zot dakor ki lanmour i en keksoz kle. Si nou get byen bann difikilte sosyal ki pe annan, ki li ladrog, ki li lalkol, ki li vyolans domestik, so larepons se kwa? E tou larelizyon pe koz lo la. Larelizyon li pe koz lo lanmour. Si mon annan lanmour pour mon prop lekor, mon pa pou fer keksoz pour detrir mon lekor. Si mon annan lanmour pour mon bann paran, mon pa pou fer keksoz ki fer zot plere, ki fer zot dimal. Si mon annan lanmour pour mon bann zanfan, mon pou ed zot pour ki zot pa tonm dan bann pyez a bann fleo sosyal. Ou war? Alor, nou tou dan nou bann diferan larelizyon ki nou annan, nou annan sa larepons a tou sa bann problenm. E vwala, e avek sa nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon. Bonswar.